saking Aji Saraswati. Antuk pupuh ambil saking pupuh sinom sané polih amongan inggih durusang. Saraswati Hyang Batara. Inggih Ratu, Ratu Hyang Batara susunan titiang, Hyang Aji Saraswati, Paduka Ratu. Titiang undang Ratu mangkin. Ampurayang pisan titiang, santukan titiang sané mangkin purun ngastawayang Palungguh Ratu. Nunas suécan Betara. Titiang ngastawang Palungguh Ratu santukan titiang sarat pisan nunas suécan Palungguh Ratu. Ledang tedun ring buani. Titiang nunas dumugi Palungguh Ratu asung tedun iriki ring jagaté. Nuntun titiang ngayang urip. Pangaptin titiang mangda asung Palungguh Ratu, nuntun titiang indik gaguritan lan gagitayan sakadi mangkin. Kanggén titiang suluh damu. Titiang ngurip gita puniki mangda wénten anggén suluh olih damu sami. Saraswati murdan gita. Murdan gita sané gurié titiang puniki inggih punika Aji Hyang Saraswati. Swasti astu. Katuri. Pinaka pamungkah atur titiang rihin, pangaturang titiang, aturang panganjali, Om Swastiastu. Kirang langkung ledang Ratu ngampurayang. Rada wénten atur titiang sané nénten manut, titiang nunas mangda ledang Palungguh Ratu ngampurayang sikian titiang. Duk riki niki caritayang titiang, Ida Sang Prabu daweg tumuna. Ring Kondadwipa nagari. Duh punika Ida Sang Prabu madeg agung irika ring jagat Kunda Dwipa. Watuguna Paramidang. Para Prabu sané madeg agung irika inggih punika kasengguh Sang Watuguna. Reretan wénten nyamani. Ida Sang Watugunung nénten wénten nyamanin pada indik kalirikan Idané. Matu solah bingung palih. Santukan ririh Idané kalintang, raris Ida sakadi anaké bingung. Drestan jagaté kalamuk. Sami-sami drestan jagaté kalamuk olih Ida Sang Watugunung. Ngawinang bingung I Panjak. Santukan asapunika, Sang Prabu punika ngawinang panjaké sami-sami bingung. Ibun Ida né padidi. Sané nénten kamanah olih panjaké, indik Sang Watugunung punika ring ibunnyané. Sinta Ayu kanggén rabi pongapisan. Ibunnyané sané maraga mapesengan Déwi Sita, Sang Watugunung nénten madué pangrasa pongapisan nganggén rabi. Watugunung sakti pisan. Kocap Ida Sang Prabu Watugunung sampun kaloktah sakti pisan irika ring jagaté. Tan wénten Ida naning. Ring indik kesaktian Sang Prabu Watugunung sakti nénten wénten sané nyamenin. Ratu sami maya pada. Punika sané mawinan raris saluiring pararatuné nénten purun ring Ida. Kanggén pepatih pangabih. Pararatuné sami ngandap kasor. Kanggén pangabih pinaka pepatih. Watugunung sumung gati. Santukan punika sakti tan pepada raris metu sombong punika Sang Watugunung. Nyampakin Déwata Agung. Ida Sang Watugunung pangkah pisan, raris manyampakin para déwatané sami. Déwata jejeh malinga. Raris makasami para déwatané ajerih pisan ring kawisésan Sang Watugunung. Antuk sami sampun uning. Para déwatané sami ajerih santukan sampun uning ring indik kawisésan Ida Sang Watugunung. Watugunung tan kasorang sapasira. Ida Sang Prabu Watugunung, Ida sampun kaloktah sakti mawisésa, nénten wénten sida sané ngasorang.